Batık bir kente kaçan yakışıklı bir kumarbaz vardı. Altın ve kan borçluydu ama ikisinden yana da fukaraydı. Ümitsiz ve perişandı. Yolunu değiştirip bu işleri bırakacaktı. Derken kendisini çağıran bir şarkı duydu. Sözleri talihine küçmediyordu. Şarkı bir yaratıktan geliyordu. Kumarbazın gördüğü en büyük ağızdan çıkıyordu. Şarkımın kusuruna bakma, dedi devasa yaratık. Niyetim dikkatini çekmekti. Bilirim ki pek dertlisin. Derdine deva olabilirim, ne dersin? Beni buralardan götürebilir misin? Diye sordu genç adam. Evlat, dünya bir nehir, ben de onun kralıyım. Gitmediğim, görmediğim, tekrar ziyaret edemeyeceğim yer yoktur. Bedeline gelince küçük bir şey. Kolay kolay doymayan bir iştaha sahibim, anlarsın. Ama şu mükellef sofralar yok mu? Kimse beni ağırlamak istemiyor. O yüzden beni yemeğe buyur edecek birileri lazım, senin gibi. Kumarbazın tek iştahı zara ve iskambile karşıydı. Görünüşe bakılırsa bu anlaşma çok karlıydı. Eğer teklifin buysa, dedi sonunda delikanlı, bana da ancak kabul etmek düşer. Bir kelime daha edemeden canavar onu kapıp uzaklaştı. Kumarbazı uzak bir diyara taşıdı ve onu talihin kral olduğu bir saraya bıraktı. Aradan yıllar geçti ve kumarbaz aşkı buldu. Karısı bir prensesti. Peki ya düğün? Tek kelimeyle enfesti. Canavar o an ortaya çıkıp iştahla saldırdı. Aile çığlık çığlığa onunla savaştı. Kumarbaz onu dışarı atmaya çalıştı ama yaratık hediyeleri, evi ve takılan bütün altını yedi. İştahı dindi mi yakınından bile geçmedi. Ama ne olur, bugün değil şimdi olmaz, diye haykırdı güzel gelin. Canavar usulca mırlayarak ona yanıt verdi. Bu açlık bana bir yük ama bu son, yemin ederim. O yüzden bu seferlik affınızı dilerim. Yaratığın söylediği yalanlar öyle içten, öyle tatlıydı ki gelin büyülendi. Ve böylece genç kız canavarın kendisini yutmak için açtığı koca ağzını göremedi. Kemiklerini çiğneyip etini afiyetle yerken kızcağız gık bile diyemedi. Yemek de yemek de hani. Hakikaten iyi doyurdu beni. Şimdi istediğin kadar ağla evlat. Çünkü teklifimi geri çevirebilirdin. Onun yerine tam bir aptal gibi beni içeri buyur ettin.